Kongres asongaja kong ansu se kapang tang ponji aphan mate angkura philong puthot kache sak thulong pa miji aphan pura kedam tang chiti ni phain kora sir cap arni amri constituency ka parlo am kachialong Kongres kangdang mai padupon Karbi Anglong det kali Assam na pen India angkang pialong tami Kongres asongaja kong nangkang duga porahut kedam tang chiti ni phain kora sir cap arni West Karbi Anglong district angkang amri constituency ka parlo am kachi CFC holalong penangan Kongres asongja atum chetongsi kangdang mai padupon Amri Block Congress amai phu hemari kropen ke chari pona mayalong kedam tang MLA election ahut baithalang so LA Congress pen kithudana bangphu Agostining hi EM Barim Singh Teron West Karbi Anglong District Congress achun bang Jatiram Pator Harendra Krunihang Duaramla Mondal Congress Committee amai phu Bijoy Teron pen danglok penangan Amri constituency along Congress asongja atum chetongdon Mayalong Jasamet Congress asong kebang jiarni an suseja kong Kachapang tang ponji aphan penangan alam chethan chimun paduponsi BJP sarkar ke claim kedam ke chok the la pen raratum aphan thang ke rapi pon thek thek bosi maya long pen karbok padupon Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Give and Take Policy alam kaning jepen Meghalaya pen Karbi Anglong adu ya hoyalam ki paklang pondo la sojo Karbi rat la pen adu ya hoyalong ka padostro jo asai claim pon rong lupusi maya long kachetong dun Harendra Kroni hanga hin pen ning jepong Amri pen hemari rongphar Karbi Anglong lai